Ni bula vinaka. Tamata na turaga levu na Tui Cakau. Na noqu vanua i Naqulu Vakarua. Turaga na Tui Navatu. Na iliuliu ni leda matanitu o Viti. Na radini Prime Minister, de vosoti qitamu, cabale tia na ledra na bena ni yago. Na lewe ni bose yaco. Na cavuno mai na vica na siga, na siga ni yavi me yaco vei nona siga ni vua. Vosota na turaga na iliuliu ni noda matanitu. Au a vosa tiko mai Taveuni na siga na noa vei iratou na minisita. Au vakaraitaka tiko vei iratou ni qaravi tiko dua na isevusevu. Na gauna bolebole. Na gauna tatamosamosa. Na gauna e yavalati kina na noda bula na kawa iTaukei. Na loma ni 16 vakacaca na yabaki sa oti. Qai takosova na vanua o Viti na ruve. Na nomuni vakatakilakila ena veidigidigi levu ni 2022. Vakaraitaka eke na loma ni valenisoro oqo ena dela ni levu e koro Tuilagi. Levu na digidigi e lako yani ke a digitaki kemuni. Keimami vakavinavinaka ni rawa ni yaco yani na veisureti malumalumu ena tikina ko na cula, loma saka ni yavu sodrala. Na tia sau balabalavu ena kena veidela ni yavu tabu kece sara. Era sa dabe na qase lotu, na turaga na iliuliu ni wasewase, na veitacini vakalotu e loma saka ni tikina oqo ko na cula. Keimami sa vakaraitaka na neimami vakavinavinaka levu sara. Na sa vakalevu na veinanumi e qai kaciva na Mosese vou ni vanua ko Viti, e dua na turaga ni Navatu. E sega ni veikacivi makawa. Ena vica na yabaki e muri, o ni a kacivi mada mo ni mai liutaki Viti. Ena siga ni edaidai o ni sa yaco mai na nomuni vanua. E vakadeitaka na iVola Tabu, na vatu era a cata na imatai ni vale, sa yaco me kena ivakadei na tutu ni vale. Na sa vakalevu na noqu vakarau saka mai na noqu vakarua. Dua saka na iyau, na kamunaga. Au mai vakaraitaka saka tiko ena siga levu saka nikua. Na ledra iyau na turaga na Tui Drola. Lewe ni yavu saka Drola. Na tikina o Nacula, na Tui Sau Balabalavu. Na iqalovi vakaturaga. A ke tavaka na Tui Sau, kei cilocilo, kei sewasewa. Ni taki na lai tola vanua ena siga levu na nikua. Na liwa na tata vakaturaga ni qalovi na iyau. Qarauna ina matanitu, qarauna ina vanua. Na siga levu nikua sa kerekere me sa lesu, me sa uru. Sa tei au na qalovi ki na vanua, ki na matanitu, ki na mataqatu. Sa ciqomi mai ligamuni a munaga ni vanua. Nodra munaga. qaloqalovi, na turaga Tui Drola. Ena nodra vanua ena Tiasawa Balabalavu, na tina vakaturaga o Nacula. Sa mai vakaturagataki tiko na noqu dela ni yavu cere vakaturaga i Lalagavesi. Noqu turaga bale a Ratu i Ca'au i So'ula, vuvu ni vanua o Ca'udrove. Nomuni vanua i Navatu. Nomuni a Ratu i Navatu. Sa ciqoma tiko na matanitu, na ulu ni ena veiliutaki, Peresitedi ni noda vanua, na dela ni yavu cere vakaturaga i Caumatalevu, na turaga Tui Macuata i Tauei Bolatagane. E keimami a liga ni cakacaka ena loma ni bose yaco. Vinaka vakalevu a loloma, vinaka vakalevu a veivakaturagataki. Keimami sa ciqoma, keimami sa laveta i lomalagi vata kei neimami masu. Me sobu tiko mai a veivakalougatataki ni Kalou ena nomuni vanua. Me viribaiti kemuni tiko a liga loloma ni Kalou. Vakabulabulataki na nomuni vanua. Vakasaututaki na nomuni qoliqoli. Vuavuai vinaka na nomuni bula. Ramarama na veidela ni yavu vakaturaga ena noda vanua. Era sa vakawatitaki mai na nomuni vanua. O ira tale ga luvemuni, ganemuni, nomuni goneyalewa era sa vakawati yani na veidela ni yavu vakaturaga ena noda vanua. Mera lai lomani, mera lai maroroi, ra kua ni kalougata. Sota vinaka na noda sota nikua. Sema vinaka tiko a veiqaravi ni matanitu ena vanua. Vakadeitaki tiko a nodra vosa na noda italatala, italai bula ni Kalou. Ena vosa era tukuna tiko vei keda na veisiga ena nodra ivakarau. Duavata eda iwau na veigauna, na noda iliuliu tiko ga Karisito. Mana. Ei, dina.